E Breizh-Izel e vez graet e brezhoneg, hein. En Basse-Bretagne e-lec'h vo klevet ur seurt disput. C'est un genre, un genre, un genre de la chanson bretonne que la dispute qui oppose deux catégories, deux catégories de personnages, deux catégories d'objets, deux catégories de saisons. L'hiver, l'été, le, mar le marin et le, le laboureur, l'homme et la femme. Mais encore, Aude Capluche, viens donc, de Samantha. Ne reste pas dans l'ombre. Oui, Aude, on peut applaudir aussi, oui. Ça ira là. Non, merci. Je suis Voilà. un peu petite. Non, mais c'est- non, du tout. Non, c'est le micro qui est pas bien. c'est Bien. tout. Très grave. Alors, peseurt, peseurt, parce que Alors, j'ai dit le laboureur, le marin, l'été, l'hiver. Mais quand on a une dispute des traits à roc hag an horloge. Sais-tu. Donc je chante une dispute entre un coq et une horloge. Donc voilà. Donc c'est une chanson que j'ai entendue auprès de Mona Jaouen, donc voilà, qui est bien connue pour certains, voilà, chanteuse de Bretagne, et donc que je vais vous interpréter. C'est une dispute qui commence mal. Il se dispute l'importance de donner le temps, de donner l'heure dans la maisonnée auprès des maîtres. Mais ça se termine bien, puisqu'il termine ami, même grand ami. Voilà. Salut d'Orui koz horolaj, Des rumeurs belles au cavanlaj. Dija joest estremenet, Ha buena rene me kousket. Dihunit ha bremañ buan, Perez da vezañ dorret un tamm. Me a grenan n'on ket kousket, Un obadoul am eus hiron. Mes pa vez houliet va memprou, Me yelo ra d'ar re en-dro. O ya pa vo a-dreuz ma roug, Me ra gant o rod an holl koukoug. Te zo ur machin eme-ran, Na da ra kalz ar arc'hant. Ma ranket el redreuz da raok, Bet ma relez gant ar koukoug, E c'houlia dit-te da vemprou, Se a ra ober kalz a frejoù. Kozh koukig lâran dit tardi, Me ra zo meulet e pep ti. Betek e-barzh an obrañsoù, Me zo meulet aboe pell zo. Na james na zebran netra, Met ar noz a dez da ganañ. Luc'htering bet ez kavout boued, da labournat e kêr e gred. Ar stant an abardez, a grog eno d'an didalvez. Ken a peus graet a-raok mat, na c'houlennez ket labourat. Pergomzet din eus meuleudi, me he soro e arregi, a zo dre natur dre ar bed, ar oak dit-te me oa meulet. Te ra zo ur machin krouet, gant daouarn den abuzet. Me a ver dre ma holl skridoù En ur goulz hag ar munutoù Hag el a ran en ur ganañ An eur a zo war ar bed-mañ Dre va galloud an eur a oar An eur a ren war an douar Me gan ivez diouzh ar beure, na diouzh peder eur oa kant deiz. Da lavar da dud ma rentre, sevel neuze diouzh ho kwele. Na pa devez la boubrezet, pe ar beajir da vonet. Ar c'hoazh goude pa vin marv, me vo implijet 'barzh ar vro. Mar vo lakaet war ar plad, da bagad ober cheval. Ha va ma fleur an red, ha warne a vo dous kousket. Poent eo huchiñ an disput, rak inouet vezo an dud. Bremañ e teuran da grediñ ez eo terror e harigi. Kenavo 'ta va gwir mignon, a lavaran dit a galon. Echuiñ.